Bonjour les enfants! Vous vous souvenez de Chapiou? C'est un petit chat très particulier. Il n'a pas de pattes, mais ça ne l'empêche pas de vivre de belles aventures. Avec sa jolie fourrure blanche et orange et son collier bleu décoré de petits poissons, Chapiou est toujours prêt à découvrir le monde et à s'amuser avec ses amis. Et justement, aujourd'hui, il a apporté son ballon rouge préféré. Une belle partie de jeu l'attend au parc, et peut-être même de nouvelles rencontres. C'était un bel après-midi. Le ciel était bleu, et quelques nuages blancs se promenaient doucement au-dessus du village. Chapiou roulait dans l'herbe avec un grand sourire. À côté de lui, il poussait son ballon rouge préféré. C'était un cadeau de sa maman, et il en prenait grand soin. Arrivé au parc, il s'installa près d'un arbre. Le ballon brillait au soleil, et Chapiou avait hâte de jouer. Peu de temps après, Zoé la tortue arriva. Elle portait un petit chapeau jaune pour se protéger du soleil. Ses pas étaient lents, mais son sourire était grand. « Bonjour, Chapiou !» dit-elle joyeusement. « Bonjour, Zoé. Regarde, j'ai amené mon ballon rouge. Tu veux jouer avec moi ?» Les yeux de Zoé pétillèrent. « Oh oui, j'adore les ballons !» Ils commencèrent à pousser le ballon l'un vers l'autre. Zoé donnait de petits coups avec sa carapace. Chapiou le renvoyait avec sa tête ou son ventre. À chaque fois, il riait aux éclats. Un peu plus loin, Léon le hérisson observait la scène. Il avait une pomme entre ses pattes, et il hésitait. Puis il s'approcha doucement. « Coucou vous deux !» dit-il d'une petite voix. « Vous avez l'air de bien vous amuser. » Chapiou roula vers lui avec un grand sourire. « Viens jouer avec nous, on peut jouer tous les trois ?» Léon baissa un peu les yeux. « D'accord, mais je dois faire attention avec mes piquants. Si je touche le ballon, je risque de le percer. » Zoé hocha la tête. « Pas de problème, Léon. Tu peux pousser avec ton museau. Ce sera parfait. » Léon se mit à rire timidement. « Bon, d'accord, j'essaie. » Et ainsi commença leur partie à trois. Le ballon roulait d'un côté à l'autre. Chapiou donnait de petits coups précis. Zoé utilisait sa carapace pour arrêter la balle. Léon, lui, poussait de toutes ses forces avec son museau. Parfois, le ballon allait trop loin et Zoé devait courir le chercher. Parfois, Léon glissait dans l'herbe et se mettait à rigoler. Et parfois, Chapiou ratait complètement le ballon, ce qui faisait rire tout le monde encore plus fort. « On est une super équipe !» dit Chapiou tout essoufflé. Mais soudain, Léon poussa un peu trop fort. Le ballon dévala la pente du parc et disparut derrière un buisson. « Oh non !» s'écria Zoé. « Notre ballon !»« Vite, allons le chercher !» répondit Chapiou en roulant aussi vite qu'il pouvait. Les trois amis descendirent la pente. L'herbe était haute et on entendait le chant des grillons. Enfin, ils retrouvèrent le ballon, coincé près du buisson. Et là, une petite voix se fit entendre. « Hé, ce ballon est à vous ?» Les trois amis levèrent la tête. Derrière le buisson, un petit écureuil brun les regardait. Ses yeux étaient vifs et il tenait une noisette entre ses pattes. « Oui, » répondit Chapiou, « c'est mon ballon. Il a roulé trop loin. Excuse-nous. »« Pas de souci, » dit l'écureuil en souriant. « Moi, je m'appelle Milo. Vous jouez ensemble ?» Zoé répondit aussitôt. « Oui, veux-tu jouer avec nous ?» Milo hésita, puis fit un petit bond. « Pourquoi pas? J'aime bien courir et sauter. » Alors, ils remontèrent tous ensemble la pente. La partie reprit, mais cette fois avec Milo. Il était très rapide. Dès que le ballon s'échappait, il bondissait pour le rattraper. Il faisait même de petites acrobaties, ce qui faisait rire ses nouveaux amis. « Waouh, Milo, tu es super fort !» s'exclama Léon. « Merci, » répondit l'écureuil. « Mais vous aussi, vous jouez très bien. » Ils jouèrent longtemps. Ils inventèrent même des règles. Zoé devait arrêter le ballon avec sa carapace. Léon ne pouvait pousser qu'avec son museau. Chapiou devait renvoyer la balle sans jamais la laisser s'arrêter. Et Milo devait rattraper les balles perdues. Le parc résonnait de leurs rires. Les oiseaux les observaient depuis les arbres, et les papillons semblaient danser autour d'eux. Quand ils furent fatigués,
Ils s'assirent tous dans l'herbe. Le soleil commençait à descendre doucement, colorant le ciel d'orange et de rose. « Quelle journée !» dit Zoé en enlevant son chapeau. « Oui, » répondit Léon. « Je ne m'étais jamais autant amusé. »« Et moi, » ajouta Milo, « je suis content d'avoir trouvé de nouveaux amis. » Chapiou sourit de toutes ses moustaches. Il sortit de son sac un petit goûter préparé par sa maman, des biscuits au miel et quelques morceaux de pommes. Ils partagèrent tout ensemble, heureux et un peu fatigués. Le ballon rouge reposait à côté d'eux, comme un trésor brillant. « Tu sais quoi ?» dit Chapiou doucement. « Quoi ?» demandèrent ses amis. « Ce ballon n'est pas seulement un jouet. C'est grâce à lui que nous sommes devenus amis. » Les trois autres hochèrent la tête en souriant. Puis ils restèrent là, assis, à regarder le ciel changer de couleur. C'était la fin d'une belle journée au parc. Et au fond de son cœur, Chapiou savait que ce n'était que le début, car d'autres aventures les attendaient. Et voilà les enfants, l'aventure de Chapiou est terminée pour aujourd'hui. Mais si vous avez aimé passer du temps avec lui, vous pouvez retrouver encore plein d'autres histoires dans la playlist spéciale de Chapiou. Chaque aventure est différente, pleine de rires, de découvertes et de tendresse. Alors n'hésitez pas à aller découvrir et écouter la suite et accompagner Chapiou dans toutes ses jolies aventures. À très bientôt les petits amis, et gros ronron de la part de Chapiou.